Masalimo 139. Munandisanthula Yehova nimundidziwa. Inu mudziwa kukhala kwanga ndi kuuka kwanga. Muzindikira lingaliro langa muli kutali. Muyesa popita ine ndipo gona ine, ndi njira zanga zonse muzilowerana nazo. Pakuti asanafike mawu pa lilime langa, taonani Yehova muwadziwa onse. Munandizinga kumbuyo ndi kumaso, ndi munayika dzanja lanu pa ine. Kudziwa ichi kundilaka ndi kundidabwitsa, kundikhalira patali sindifikirako. Ndidzapita kuti kuzembera mzimu wanu, kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu. Ndikakwera kunka kumwamba muli komweko, kapena ndikaziyalira ku Gehena, taonani muli komweko. Ndikadzitengera mapiko a m'bandakucha ndi kukhala ku malekezero a nyanja, kungakhale komweko dzanja lanu lidzanditsogolera. Ni lidzandigwira dzanja lanu lamanja. Ndipo ndikati, koma mdima undiphimbe ndi kuwunika kondizinga kukhale usiku. Ungakhale mdima sudesa pamaso panu, koma usiku uwala ngati usana. Mdima ukunga kuwunika. Pakuti inu munalenga impsyo zanga, munandiumba ndisanabadwe ine. Ndikuyamikani chifukwa kuti chipangidwe changa nchoopsa ndi chodabwitsa. Ntchito zanu nzodabwitsa. Moyo wanga uchidziwa ichi bwino ndithu. Thupi langa silinabisikira inu popangidwa ine mobisika, powombedwa ine monga m'munsi mwake mwa dziko lapansi. Ndisanaumbidwe ine maso anu anandipenya. Ziwalo zanga zonse zinalembedwa m'buku mwanu, masiku akuti ziumbidwe, pakalibe chimodzi cha izo. Potero Mulungu ndiziyesa zolingalira zanu za mtengo wake ndithu. Mawerengedwe ake ndi ambirimbiri. Ndikaziwerenga zichuluka kuposa mchenga, ndikauka ndikhalenso nanu. Indedi mudzaomba woyipa Mulungu. Ndipo amuna inu okhumba mwazi, chokani kwa ine. Popeza anena za inu moyipa, ndi adani anu atchula dzina lanu mwachabe. Koma sindidana nawo iwo akudana ndinu Yehova. Ndipo kodi sindimva nawo chisoni iwo akuwukira inu? Ndidana nawo ndi udani weniweni, ndiwayesa adani. Mundisanthule Mulungu, nimudziwe mtima wanga. Mundiyese nimudziwe zolingalira zanga. Ndipo mupenye ngati ndili nawo mayendedwe oyipa, nimunditsogolere pa njira yosatha.